subimos aquí. Venga, Carlos, venga. Kilómetros por hora. Venga, vamos. 6.8 kilómetros. Venga. En 17 minutos. Vamos a llegar a 10 a meta. Para no estar muy cansados mañana. Y ahorita con los niños. Venga, venga, venga. Subida, bajada. Tiene una bajadita, pero hay todo. Vamos a ver. Otra cosa. 38. Vamos a ver aquí. 32.
solo. Me levanté el asiento, me senté, machuqué yo solito. Estaba dejándose el futuro. Vamos. 8.60 kilómetros, 21 minutos. Venga.